Amarsing Tisso MP kelong tan abang ke rat atum kopilo kamatha doji la. Jok. Kejok pen, kepachopahaiji pen ale kopilo mene kedo nangli puthot ho. Ale kedo kave abang ke pu thekthe seta, Amarsing Tisso pu kethek lok ta hala Tuliram Ronghang le na non do MP aticket ke laphansi kangvailo pu kepaklang he. Arje den lik lang si theklok lang. Theklok pen ta ili ning oi koi le ma nangli. Singhason constituency setame, Singhason tame hadak amethang a-EM lo, alangli si kechari abang lo seta hadak thangta avelang ko. Amethang angjir aphan anta chelang thekthe, avideo along theklong mati. Ansi non ke homosti kethom. Dimasa atum aphan ta, Dima Hasao atum aphan ta kelangji. Anke hala amethang alangli non revenue EM, alangli amethang a-constituency la Singhason along ne kachelang thekthe si non alang arong asor si kipulo. A-population komhek pura. Halabangso a-constituency a-PS along setame isi amen ta ne ting dalo ho, haladak hedi. Kopilo ma ho. A-population komhek pu amat ajat ta nangpidorde pu ta ho. Kele tu kechak delo. Asavet amonit ong-e monit ta kelang pu ho mana ini. Anke hala le kelang thekthe le pule. Non la homosti kethom aphan kelang thekji ke lake. Lang thekthelo pusi halatum pu. Ma neli kamatha dam ateng pulote hedi. Horen Sing Bey aphan ta neli abang ke ha MP kangvai ahut pen ta mane ning chethekthe. Seta angthin abang alang chepadolo. De angthin do kamatha angthin kedo. Athe laso ke turong so kamatha ting ave. Horen Sing Bey ta. Anke rat aso atum abang ke kopi apotsi alangli pan vet pusi apotsi kahaidetlo. Alangli ke arlo do asong apot laphan pahailote, mane parliament along, Karbi Anglong mane, Hemprek aphan si. Hemprek aphan abang ke ningjedunpo pusi, ningje the pusi kepahai chot mati. Pahai chot kali pute hai hidetji ke. Anke hai ta haidetlo, lapen mo pen le pur angthin kedo pur mati di. Ningje ta ningjedunlo. Ningje ta ningjedunlo. Iti ba kaningje ansi roidun limlo. Roi limlo. Alam bang lalo he. Keroi lim athe pilo. Kok tan chek mati bang ke. Kok long chek si kenang bonte bang kok cheklo. Alang lam ningje thur le pute ugroponthi amonit Hemprek kehangji aron ta avedetlo. Avedetlo. Ugroponthi pu nangdetlo ke. Latum ke rat aphan ke aning apangsamji ne pangri atum kalilo. Sorkar pen nang rong, sorkar aron mena chokche, rong aron ta kedo ta chokche pusi bang kinep tang tang lo. Ansi ako MP chopahai si Hemprek kehai pu ke. Bang aphi angno. Hang ta ave. Aphi angno hangdetlo ke. Hanglo ako. Parliament along maningjedetlo. Alang akehang abang ke, J.I. Kathar aphan Lucifer ta ho. Kesorsar. Meeting kecheng pen kesorsar kepajutji, kechengji, ha kepajut ta J.I. Kathar aphan. Non kodak tong luchok ni la. Klang, klang, no dak lo neli kani kong ta pulo ke. BJP ke la kedotang henlo. Mane neli ke pudaklo. BJP ke ari asangho kedopik ta ahut tur saise lo nonke. Dei. Lalo, lalo. BJP ari asangho dopik ta ahut tur saise. Ari asangho kedokok ke kopilo. Non ma ke sorkar lang pu amatsi, ek dui toka ko ne Orunodoi tho pine ta ho lahai kelongji aphan he. Mane asangho cheplanglo. Ta ahut tur saise aning arlo kejokjelo pusi pupet mati rong so tum ta. Seta non abang ke la media atum ta arju mati dei. Kithi along setame rong along setame arju damnang mati dei. Non kevangji election abang ke nangtum komat aphansi ning kachethe pen vote piji. Non ruling party aphan mate regional party aphan pu karjuju he. Kisuman atum ke chini lang avelang anta. Mane regional party abang, regional party atum ke opposition APHLC aphan kaphere thektik lo. Seta rong aso atum abang ke ako regional party aphansi thala. Sorkar kedo atum aphansi non kikhi bom asorkar aphansi phere rong la. Ansi chipaklang he media atum ta arju ta medi, media atum ta arju ta klangledan na halaso hemso, halaso Orunodoi, halaso self help group, lahai poisa hala 10,000 pu hedi, lahai kipilong dan na pusi kachithan nai he mane, chithan dak he. Mini ni sorkar alongsi, nong achari po sorkar along dodun bom la. Tangho. Anke dodun bomlang si puta ahem ke kitung ke dan adim ta chiklo so char et si dodun bomlang. Pupe neli pulo bo. Kilu ma kiri ma lake. Neli amut pupe le mati, neli ke lam ke mane pathu-o ide te ke. Asangho ke do-o seta ahut tur sai se lo ti. BJP asangho ke do-o. Asangho do-o pu abang ke lal Arunodoi ko pini ne pen kamatha ma hedi. Non ma ke asangho tomun sila. Seta ahut tur sai se lo latum. Ahut dei. Tur sai se lo. Jok, kejok janji ke kalilo non Amarsing Tisso abang. Kejokji tang Horen Sing Bey aphan jokji ta pla ning ma si oi lak luk rang dele pi jok la. Seta alam abang ke, alam abang ke di nangli matha dam the di. Alang jongsi Karbi akhei aphan ke asongja podunlo mati. Lale Karbi akhei aphan ke nangkarjap asongja avedet puson de di. Pini hala Congress atum ason thak, ADC atum ason thak, CPIML atum ason thak si, asorkar ingdukvok, mane opposition ingdukvok puson te phere dam he. Lalo. Mo kopine sorkar pen itum aphan kopine lahai scheme amukha nangpipedet na pu phere dam he di. Semi nonke nangkarjap pi kluk abang dolo mati. Phere nangnelo. Mane jokji de jokji pu dak no, jore ke mo ke lapulo kipuji. Mo ke APHLC haidet pu ta me hala BJP jokvek abang ta, ne ta jok ke. APHLC si jok ke, puliji. Lake pulonglelo. Kepulongle athe ke lahenlo lasi mass joining laso dak papadoji pulo mati ho. Laso mass joining cheklang nai hi abang le pote aso register ke pangbo belo. Dei. Remdet te nangremdetlo. Nanghaidet le pute halabangso mass joining lake joining dunvek vek vek atum aphansi ahok APHLC pu. Hala mo haidet aphi ne ta kalanglo ne ta jokdunlo ke pu alam abang ke lam paplang un-e lake. Lalo. Lalo lasi non ajat nonke message chipi-etlo mati di. Ne media atum arjulo mati. Sorkar along dodun alang pusi message chipi tang-etlo ke. Lasi mo ke APHLC abang le sitame lason atum aphan abang ke lake pangthek nangkoklo lake. Khei, Hemprek kehang aning hanghe atumlo lake. Lalo. Pudamji abang ke. Oh, hello, mane neli ta laso nangkeng koson ne pu nanglangrai pan to jo. Choklo, choklo. Thangta van mo ve. Nanglo thangta, nanglo. Vanlo. Bang lapu chetot prong men chingki longle di ding loi loi si ke va. Neli accident det pen neli hem tangka poisa kedo le ke chesing nai le ke accident kali mati di. Sitame la party atum pen, lapen aparta don rap atum pen, mondoli atum pen, nanglitum bithe atum pen masi. Jo, non ta sangat ke Nalo. Abarting, abarting han. Lalo ti, mane bang 200, mane bang 100, mane bang 500, mane bang 600 lapu. Lok sina pilo. Nalo, ansi ne biji ke chipi long lako. Nalo, la. Nalo. Itum a president aphan ta aling le pu ta. Lalo. Monit le hingno pu jong hele pu seta hedi. Lalo. Aning do ta me nanglanglo. Lalo. Nanglanglo, kave si kavelo langle. Lalo. Pen non make thek bang phrong, lalo, la dok ave ateng lo la ta, lalo, thang ba ave mati. Lasi la-an si kachesong achethe piding nang lapen J.I. Kathar sitame non MP kepahai nang pusi hirjume kepilo. Ako laso amek la khei det longri ajoine si kachingkoi, laso akam si kedam kachingkoi apot mo MP nanghaidet arni ma. Laso keng pen kechonji nangrung tu o. Nangrung tu de. Ti. Lalo, kardom.